Аалындағы культура туразын иптир тоғыстар иң пастап 2016 чылда пасталғаннар. Алнындағы чыл сентябрь айда аның харын наҷылап пиргеннер. Анаң пылтыр ноябрь айда пу тураның 20 азыра кӧзенегі алыстырыл парған. Пу кирекке Аршандағы разрез 1 миллион ахча пирген. Кӧрігҷілер залын иптеп саларға орындағы бюджеттең 800 муң салковай хорадылған. Іди мында потолокты сағамғы оңдайларға килістіре идібіскеннер. Чарытхы наҷылал парған. Амды мында одырҷахтарны наа алыстырыбызарлар. Пу кирекке ідӧк Аршандағы разрез 700 муң ахча пирген. Амды ол тоғыстарны тоос саларға ла халды. Прай иділген тоғыстар ӱчӱн культурадағылар аймахтағы паза орындағы устағ-пастағы паза пу тоғыстарны толдырған улусха улуғ алғыс читірчелер. Пу ирткен чылда пістің турабыста наа тоғыстар иділді, кӧп ниме иділ парды, 1 ай чарымға иттібіс, декабрь, ноябрьда хапхабыс, ӧрінчебіс, нинҷе чыллар чуртап, пу тура пістің кӧп чыллар піди турды, че ам тоғыстар парып пастабысты, ам даа итчең ниме кӧп, иділерін ізенчебіс. Амды 2018 чылда тураның ікінҷі хадылында тиксі тыхтағ тоғыстарын идібізерге пӧгін пар. Сағам за мында ол киректі хайди тӱзімніг толдырардаңар чӧптезіп ӱзӱрчелер. Аны хоостыра мында комиссия пол парыбысты.